Batok ka na pinulog ka! Lahi naman imong gitanaw di ay! Kagwang kaayo ka ba? Nawala na hinuon. Ikaw galing gahapon. Natanaw-tanaw ka og puro mga gwapa. Tanaw-tanaw nag-research naman ko gahapon! Research, bisag na ebidensya. Ilabe! Ito sila krisis. Nagbuot ang tinuot anak sa panakap. Sayaw naman na akong gitanaw ko kay gusto kong makakaton magsayaw ba? Atik, bisag puro gwapa imong gipang tanaw. Ang imulahin naman ko na yung gitanaw kay kagod man gud na. Meron sa atong mga silingan, no sa kayo lang ikasulti nga nagtanaw ka nagkagod. Ay, kaya paminawon ba?